ib tug txiv nyiam na, nim kev txoov npom xyov tub os, nim ces zaum no tsev nim ces los thiab xyoo os tsis txheeb nim lub niam na, nim tsis tsis os nim lub xyoo os, nim ces xyoo nim tsis los nim xyoo os ntab tub os, ces koj thiab tsis txhob xaiv li, kuv tham rau koj koj mam tham, tej yog koj tsis kuv tham rau koj rau mas. Ces qhov no mas koj hlob yog kuv thiaj li tham rau koj, koj tham rau koj koj mam ho tham, qhov koj tham koj qhov thiab. Nim yuav yog nim los tsis yog, nim yog nim ces nim yuav tus kwv no kaum kuv ib luag, nim tsoom ntxhais kuv tom paub, sawv li tseeb los txais nim txiv tus plig kub na, nim tsev txoov npom xyov tub los nim tsoom npom tub kuv npom nyab npom ntxhais kuv npom vauv.